بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N be Ala tentu la meŋ jarita ka tentu. N be salli la kiilaa ma صلى الله عليه وسلم, aniŋ a la sahaabalu, aniŋ meŋ bulata i nooma baara kende baaroo la, fo janniŋ Ala be bankoo taa la, aniŋ meŋ be bankoo kaŋ. Wo koolaa n baadiŋolu, bii n na walaadaa meŋ n be a kumaasi la wo le mu kitaaboo ti meŋ i ka a fo a ye الأرجوزة المائية لابن أبي العز رحمه الله. Wo le mu الأرجوزة المائية, wo le mu bayitoo le meŋ ye a loŋ ko a naata, bayiti 100, wo le be a kono. A naata kuwo meŋ na, wo le mu في ذكر حال أشرف البرية. Wo le mu ka moo la mankutoo fo, moo meŋ ye a loŋ ko wo le fisaata daafeŋolu bee ti, wo le mu kiilaa ti صلى الله عليه وسلم. Sheikh Ibn Abil Izz, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a wuluuta hijira to, sanji 792. Kiilaa la bayimbayiŋo صلى الله عليه وسلم. A ye ɲiŋ bayitoolu laa puru ka kiilaa صلى الله عليه وسلم la siira fo, kabiriŋ a la wuluuɲaa fo ka taa bandulaa. A ko الحمد لله, tentoo be Ala ye, القديم, mansa foloo. Lonnaalu ko Ala too maŋ tara jee meŋ mu القديم. Bari i ko meŋ si fo noo ɲiŋ dulaa to wo le mu, meŋ niŋ wo taata wo le mu الأول, walla i ko الأزلي. Wo le mu mansa foloo, walla i ko mansa meŋ ye a loŋ a la mansayaa maŋ foloo dulaa soto, a maŋ labaŋ dulaa soto. الباري, ate le mu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko ate le ye daaroo ke feŋolu bee la. بارئ البريات، يعني خالق الخلائق. Ate le mu mansoo ti meŋ ye a loŋ tentoo be a ye, mansoo meŋ ye a loŋ ate le mu mansa foloo ti, aduŋ ate le mu daarilaa mansoo fanaŋ ti. A ko ثم صلاته, wo koolaa ate mansoo la saloo a la kiilaa ma صلى الله عليه وسلم. Lonnaalu ko a maŋ a fo والسلام, bari a kotoo meŋ ti wo le mu ثم صلاته أي مع سلامه. Woto ثم صلاته, wo le mu kiilaa صلى الله عليه وسلم, Ala la saloo kiilaa ma, على المختار, wo a be salli la meŋ na wo le mu tombondiri moo ti. I ko kiilaa ye mukhtar, kaatu Ala ko n ka tombondiroo ke moolu la malaayikoolu to, a be wo ɲaa le ma kiilaariyaa moolu to. Wo kiilaariyaa moolu fanaŋ, Ala ye meŋ tomboŋ ka i bee fisandi bee ti, wo le mu kiilaa ti صلى الله عليه وسلم. Woto Ala fo ثم صلاته, wo koolaa Ala la kiisoo, والسلام، يعني مع السلام, aniŋ Ala la neemoo, aniŋ a la kiisoo, على المختار, wo be kiilaa ye صلى الله عليه وسلم, kaatu i ye a tomboŋ ne. A ko بعد, wo le mu n na Ala tentu aniŋ ka sali kiilaa ma wo koolaa, هاك سيرة الرسول. Wo le mu هاك, wo le mu خذ. A ko ɲiŋ muta, meŋ ye a loŋ wo le mu سيرة الرسول, kiilaa la siira ti, kiilaa la baluuɲaa ti. Ala fo هاك, komi a ka munta a be feŋ ne dii ke la. Yoo, wo le koto kuwo ɲiŋ na kummaayaa aniŋ a la beteyaa, wo le ye a saabu a ko i ko a muta, kiilaa la siira fele صلى الله عليه وسلم a muta. A ko bari منظومة, ŋa a ke nazmoo le ti, nazmoo wo le mu feŋo meŋ ye a loŋ ko a ye sumandaŋo le soto, aduŋ fanaŋ loodulaa le be a la, i ka a fo a ye ko موزون مكفى أو مقفى. Wo le mu konti le bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka bayitoo ɲiŋ loo wo alhaaloo la, komi ɲiŋ abiyaatoolu be ɲaamiŋ, a ko منظومة, ŋa a ke bayitoolu le ti walla manzuma le ti, meŋ be suukuu siiyaariŋ, موجزة الفصول. Aduŋ ŋa a la bundaalu ɲiŋ sutuyandi le, wo le mu niŋ n naata ŋa a la wuluwo fo, n buka jamaa fo jee. A la wuluwo niŋ a la wuluu kera karoo meŋ na, aniŋ saŋo n ka wo le fo, ŋa continuer ka taa kuu doo to, a ka wo le fo منظومة, ŋa a ke nazmoo le ti, موجزة الفصول، يعني مختصرة الفصول, wo le mu a bundaa ɲiŋ be sutiyaariŋ ne, n maŋ a jamfandi. A ko مولده, kiilaa la wuluwo, في عاشر الفضيل, a keta tili 10 le kono, tili 10 meŋ ye a loŋ ko wo mu tili 10 bee fisamantewolu ti. في عاشر الفضيل, a ko a keta tili 10 le kono, karoo kono meŋ ye a loŋ wo le mu ربيع الأول, wo le mu musukotoo karoo. Wo le mu ربيع الأول, wo le mu annabi suukoo, annabi suukoo. في ربيع الأول أو في عاشر الفضيل, kari buuɲaariŋo walla kari buuɲaariŋo la tili 10 luŋo, ربيع الأول, meŋ mu annabi suukoo ti. Wo annabi suukoo meŋ kiilaa wuluuta a la tili 10 kono, a ko wo le mu aamal fiili. Wo le mu saŋo meŋ ye a loŋ ko, wo le mu i ka a fo a ye samoolu la saŋo. I ka a ye samoolu la saŋo kaatu Abraha, a niŋ a la moolu lafita puru ka taa Kaaba boyindi. Ɲiŋ kamma, moolu kana saloo ke jee to, i kana tawaafoo ke jee, bari moolu si taa ka taa tawaafoo ke ate bata daameŋ meŋ mu Yaman ti. Ala naata halakoo jindi a niŋ a la suwoolu niŋ ɲonkomoolu kaŋ. Ala ka wo le fo, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kiilaa, fo i maŋ a je baŋ, Ala ye meŋ ke sama dunkewolu la? Wo sama dunkewolu wo le mu Abraha niŋ a la moolu ti. A ko kiilaa wuluuta wo saŋo le. Wo tumoo, niŋ i be taarikoo safee la, i ka a safee ɲiŋ alihaaloo le ma, wo le mu kuubaalu mennu keta, i ka a dendi wolu la. Komi wo tumoo naŋ Mandinkoolu fanaŋ, niŋ yiribaa boyita saŋo meŋ na, i ka a fo saŋo meŋ na yiribaa kaari boyita, walla saŋo meŋ na kuntiŋolu naata i ye n na ɲoolu bee domo, walla saŋo meŋ na kaariɲolu sawunta i la suubaa to, walla i la suukutoo to. A tarata nuŋ fanaŋ Araaboolu ka i la kuwolu dambeyandi wolu la. A ko, lakinnama al-mashhuru thani ashrihi. Bari meŋ ye a loŋ wo le lankenemata baake, wo le mu, wo le lonta baake, ko kiilaa wuluuta karoo ɲiŋ tili 12njaŋo le la. Wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo feŋ baa ka wo le safee a la kitaaboolu kono. Wo ka meŋ yita wo le mu kiilaa sallallahu alaihi wasallam la wuluwo, lonnaalu maŋ kambeŋ jee. Saayiŋ wo to niŋ lonnaalu maŋ kambeŋ jee, moo maŋ ɲaŋ na luŋ kiliŋ muta la ka a fo wo le mu kiilaa la wuluwo luŋo ti, aniŋ wo le kaaɲanta, m be a la wuluwo ɲiŋ taa la le ka a juura, walla ka a fo ko m be a ke la birthday ti, walla gamoo, walla mawlidoo. Kaatu lonnaalu faŋolu maŋ kambeŋ a la, doolu ko tili 10, doolu ko tili 9, doolu ko tili 8, doolu ko tili 12, doolu ko haa faŋ a tambita wo la. So wo to i maŋ kambeŋ wo la. Muŋ ne ye a saabu kiilaa la wuluwo kambeŋo maŋ ke a la? Kaatu wo tumoo i maŋ a loŋ kiilaa be ke la meŋ ti. Taariki safeelaalu maŋ a loŋ kiilaa be ke la meŋ ti. Bari kambenta a la faa la, i bee la safeeroolu keta kiliŋ ti, ka a keta luŋo meŋ na. Kaatu i naata a la kuwo loŋ ne, a tumoo meŋ na Ala ye a kii, tabaraka wa taala. Wo to a ko, lakinnama al-mashhuru thani ashrihi. Meŋ ye a loŋ ko wo le lankenemata, wo le mu, wo le famous-ta, wo le bota to warata, wo le mu ko kiilaa wuluuta annabi suukoo a tili 12. Wo keta luŋo meŋ na, a ko fi yawmil ithnayni, a keta luŋo meŋ na, wo le mu teneŋ luŋo ti, tulu'a fajrihi, waatoo meŋ ye a loŋ ko a la fajiroo be funti kaŋ. Wo le mu teneŋ luŋo la, janniŋ fajiroo ye funti, walla fajiroo la funtoo waatoo. Wo tumoo le kiilaa wuluuta sallallahu alaihi wasallam. A ko wa wafaqa al-20. A la wo wuluwo ɲiŋ kaaɲanta meŋ na, wo le mu tili 20 ti, wa wafaqa al-20. Wo taata kaaɲaŋ tili 20 la min Naysana. Naysana, wo le mu kaafiroolu la kari kontoo ti, i la kari naaninjaŋo, i ka meŋ fo April. A ko wa wafaqa al-20. Kiilaa la wo wuluwo meŋ keta tili 12, teneŋ luŋo, meŋ mu Rabi'in al-awwal ti. A ko kaaɲanta Eesa la wuluwo la kontoo meŋ na, wo le mu a la kari naaninjaŋo tili 20. Wa wafaqa al-20 min Naysana. Naysana wo le mu April. Wa qablahu, bari janniŋ a be wuluu la. Wa qablahu, janniŋ kiilaa be wuluu la, haynu abihi hana. Wo le mu a faamaa la faa waatoo wo siita. Wo le mu a faamaa faata le, janniŋ ate kiilaa be wuluu la, sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ ne mu bii darsoo ti, meŋ mu bayti luulu. M be a ke la wo ɲaa niŋ waatoo soota luŋ wo luŋ, walla waati wo waati, n si bayti luulu taŋo sharha. Alamaa Ala ye m fahamundi diinoo la, a ye m fahamundi londi barakariŋo la, a ye a baaroo fanaŋ sooneeyandi m bulu. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم.